kita akan terus melakukan perlawanan. Hari ini adalah titik 30-40 tahun ke depan melakukan penderitaan. Anak cucu kita akan lebih menderita. Dengan lahirnya undang-undang ini, kita lengkaplah penderitaan kita. Maka masihkah kita akan terus melawan? Siapkan pikiran kita untuk melawan tirani ini, teman-teman. Jadi kebahagiaan kita sudah diberangus oleh apa? Oleh rezim. Untuk itu, marilah kita terus melakukan perlawanan. Marilah kita terus melakukan perjuangan demi satu titik, gagalkan undang-undang Omnibus Law. Seluruh Indonesia sudah melakukan perlawanan-perlawanan, mulai dari Serang, Banten, DKI Jakarta, Bandung, Cianjur, kemudian sampai ke Jawa Timur. Nah, inilah bagian-bagian, mudah-mudahan ini dicatat sebagai amal ibadah kita untuk terus memperjuangkan kepentingan-kepentingan buruh, untuk terus memperjuangkan hak-hak dan kepentingan pekerja buruh. Untuk itu, marilah kita terus simpan tenaga kita, simpan kekuatan kita untuk terus berjuang. Siap? Siap! Siap! Jadi teman-teman, masa suram sudah di depan kita. Akankah kita diam saja? Kalau hari ini yang nggak ikut turun, hati-hati, dikutuk 7 turunan. Akan dikutuk 7 turunan. Karena apa? Kita sudah membiarkan anak cucu kita sengsara. Kita sudah membiarkan anak cucu kita menderita. Untuk itu, siap lakukan perlawanan. Siap lakukan perlawanan. Jadi kalau saya bilang, Omnibus Law, tolak, tolak, tolak. Omnibus Law! Omnibus Law! Demikian, semoga semangat kita akan terus. Jadi perjalanan kita masih panjang. Kita nggak usah pikirin dulu berapa pesangon yang akan kita terima. Gimana kehidupan kontrak, gimana kehidupan outsourcing. Yang pasti itu suram. Hari ini kita sempatkan waktu dulu untuk berjuang bagaimana menggagalkan undang-undang ini. Semoga kita tetap diberi kekuatan, keberkahan dan ridho Allah dalam menjalankan penolakan ini. Hidup pekerja! Hidup buruh, siap berjuang, siap berjuang. Omnibus Law, Omnibus Law, Omnibus Law. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah, walidu wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada Bapak Tugino yang telah